Abantu baitu abarikureeba amahurire ga Adonai TV, nimbatangirira ebiro by'okwezi na 22 eby'okwezi okw'okubanza 2022. Nka buriijo, tindiijo n'omuheereza waawe Ssalongo Amanya Francis arikuhitsyaho amahurire aga hanu na hariya. Kambanze mbasyeho emitwe gy'amakuru ei twine, reero nikwo nkuhitsyeho amakuru omu bwijwire. Nitureeba omupooriisi ou bataire amasasi. Omupooriisi bateirwe amasasi omusirikare wa UPDF kandi nikigambwa ngu gurikushazirweho. Aba boda boda bashabirwe obutakorera omu Kampala. Nitureeba abakazi babazibiire okushutama omu motoka omu maisho ahabw'okugira ngu nibareeta accident. Purezidenti Museveni kandi ahaire minisita w'ebya public service ninga shi eby'emirimo ogundi mwanya omu ministry ya Justice and Constitutional Affairs. Ba MP bangire okushaba kwa gavumenti ku ebaire ereetsire erikugira ngu baikirize babongyere ezindi sente obutabarwa 256 bw'okubaasa kugura umeme. Kandi nitureeba Brigadier Felix Busizoori oku agwire omu bintu. Twagumizamu omu maisho nitureeba n'ebindi bingi ebiri omu mahurire gaitu aga hanu na hariya ag'eri izooba. Nitureeba aba Pakistan bacwereire omukazi omushango gw'okwitwa ahabw'okugira ngu akozeise kubi omu mahurire ga intaneti omuri Pakistan. N'omushango byona ebyo nituza kubireeba. Kandi we Riek Machar, Vice President wa Sudan, hariho ekibiina eki yabaire aine eky'abaheekyera, nituza kuba nitureeba bashaziremu ki okubugana President wa South Sudan Salva Kiir. Hong Kong, enyamaishwa zirwaire akakooko ka COVID-19. Nituza kuba nitureeba ezirwaire akakooko ka COVID-19 bazikozire bata kandi bataireho buryo ki. N'agandi maingi tuzaga kuhitsyaho omu bwijwire, beitu twakubanza tuze omu kuhuumuraho, kuturagaruke ninkuhitsyaho amakuru gaitu omu bwijwire goona nk'oku naagakuhitsyaho omu puroguraamu yaitu aga hanu na hariya. Mugume aha Adonai TV mutarugaho. Adonai TV, omugga gw'obulamu. Nkwanjulira Kasawo Cosmetics, bakuleetedde ebizigo ebyokwewunda, ebyokwebyula byonna ebya buli kika, saako obuviri bw'abakyala obw'omulembe. Ffe Kasawo Cosmetics tutunda ebizigo by'abakyala, tutunda ebizigo by'abaami, na buli kinoomu yenna tumukolako, eby'abaana eb'amasomero, obuviiri bwonna bwonna obwa buli kika. Yetwaleese ebintu, price yaffe ennungi, tutunda buli kinoomu, tumuwa kamwakamu, n'abasuubuzi bonna nammwe tubakwasa bulungi. Basangibwa Eseeta ku Bukeerere Namugongo Road. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino wammanga: 0753828383 oba 0759604618. Be Bakasawo Cosmetics Eseeta. Adonai TV, omugga gw'obulamu. Nimbakurisyayo omu kuhuumura kw'oku mwamurimu amakuru gaitu aga hanu na hariya ag'eri izooba. Nk'oku twarabagambiire n'oku naabarabiramu emitwe y'amakuru ebigarimu, hati kangabasyeho omu bwijwire. Omupooriisi orikumanywa nka Robert Mukyebezi owateirwe amasasi aha runaku rwa mukaaga kandi owarikugateerwa omusirikare wa UPDF okuguru bakushazireho. Amakuru agu turikutunga nigagira ngu akiri omu intensive care unit ninga shi turikumanya nka ICU, bwanyima y'okugira ngu okuguru kukateerwa amasasi munonga kandi tikwabaasa kugumaho, beitu batyo bakusharaho, amakuru amabi agu turikutunga kurugayo. Orwa mukaaga oruhwaire, omu kigambo ngu omupooriisi owabaire ari aha mirimo ye arikukora akateerwa amasasi, kandi agu twayetegyereize ngu akateerwa omusirikare wa pooriisi. Nangwa nikigambwa ngu Major Okuwa obabaire nibateekateekaho ngu niwe yateire amasasi ago, kandi wiiki egi amahe gamuvuniire omushango ogwo, beitu yagira ngu tiwe yamuteire amasasi, amasasi akagateerwa Koporo Babiginda Bashir Mango owarikugira ngu niwe yamuteire amasasi kandi owirukire atariho eshaaha ezi. Amakuru agarikureeba nigagira ngu bariyo nibagyezaho kuronda n'okucondooza kureeba Bashir agwo ahu yakubaasa kuba ari, kandi bamukwate bamureete omu mbuga z'amateeka okureeba ngu babaasa kumuvunaana. N'ekyenaku kureeba ngu omupooriisi kandi owabaire ari aha mirimo ye akabaasa kuteerwa amasasi. Beitu kandi bariyo nibagyezaho kureeba ngu ogwo owamutaire amasasi babaase kureeba ngu bamukwata kandi yabaasa kusharirwa omushango kurugiirira nk'omushango gwe ogu yakozire oku guri. Aba boda boda bashabirwe obutakorera omu Kampala ahagati. Wiiki egi habaireho orukiiko orubaire ahagati ya ba memba ba parliament na KCCA. Ba memba ba parliament bashaba KCCA ei turikumanya nka Capital City Authority okureeba ngu yagyezaho aba boda boda tiyabaikiriza kuhika omu town ahagati okurugiirira aha bishushani ebi murikureeba ngu aba boda boda kubarikuba bari omu town ahagati kandi bareetaho Okucankarana kwingi kw'etauni, bo bashabire ngu aba KCCA bagyezeho kureeba ngu baataho omuringo gwona ogw'okureeba ngu tibaikiriza aba boda boda kureeba ngu baahika omu tauni ahagati. Ebyo bigambirwe memba wa parliament wa Tororo district Owekitiinisa Sarah Opendi obu abaire ari nabagyenzi be babaire bari omu rukiiko babugaine Abakuru ba KCCA baabagira ngu aba boda boda tibashemereire kuba nibataaha omu tauni ahagati babateereho omuhanda ahi bakubaasa kuguma nibakoma kibaase kureeba ngu kyakyendeezaho aha kavuyo kaingi akarikuba kari omu tauni ahagati. Baingi bakihagiire baagira ngu ago n'amazima bashemereire kureeba ngu baataho omuhanda ogu baakubaasa kureeba ngu aba boda boda baabaasa kubateeraho omuhanda tibabaasa kandi kuguma nibahika omu tauni ahagati. Beitu aba boda boda Bagizire ngu babareke bakore emirimo yaabo ahabw'okuba abantu abu barikutambuza n'abanya Uganda kandi nabo nibeetaaga obuheereza bwabo okureba ngu babaasa kubahitsya nangwa ahi n'amotoka zitarikubaasa kuhika. Ebyo n'ebindi nituza kuba nitubikuhitsyaho omu mahurire gaitu aga hanu na hariya nk'oku tugakuhitsyaho buriijo. Abakyara ba Uganda bashabirwe obutagaruka kusitama omu maisho ga motoka ezi ezirikutambuza eby'obushuubuzi ninga shi ezi twakweta nka za roore ahabw'okugira ngu hariho obubenje bwingi obwizire nibubaho. Kandi baagira ngu obubenje obwo obwingi nibubaasa kuba niburuga aha bakazi abarikuba basitami omu maisho ga zaamotoka kandi obwo bajwaire ebiteeteeyi ebigufu munonga nainga shi ezi twakweta nka za mini ebirikuba nibisikiiriza abashaija nangwa n'abandi abarikuba nibashara enguudo kandi bajwaire kubi ngu abashaija nibaiha amaisho aha kuvuga motoka bagata aha bakazi abo beitu kandi ekyo kibareetera okukora obubenje. Ebyo bibaireho bigambirwe. Wiiki egi obuhabaireho akabenje omu disiturikiti eya Lira omu tauni eya Lira bwanyima hakafeeramu abantu mwenda. Abantu abahikireho n'amaisho gaabo bagizire ngu abantu bagizire ngu ekireetsire akabenje ako ninga shi butandu egyo n'okugira ngu abakazi babaire basitami omu motoka ez'omu maisho kandi bajwaire kubi munonga eki barikuteekateeka ngu nikibaasa kuba kisikiiriize omushaija obaire navuga emotoka egyo ebiteekateeko yaabiiha aha kuvuga motoka kandi yaabita aha bakazi ababaire basitami aho. Nangwa ngu hariho n'abakazi ababaire nibashara oruguudo Kandi nabo bajwaire enjwara etari nungi ebaire neeyoreka ebicweka byabo bingi ebitashemereire kuba nibireebwa. Eki bagize ngu nikibaasa kuba kirugireho butandu egyo. Beitu amakuru agarikurugayo nigagira ngu tikikahamiibwe ahabw'okuba tihakagiireho kucondooza okurikukakasa yaaba ekyo arikyo kirikurugireho obubenje. Beitu bo abakwatiraine n'eby'obwebembezi bagizire ngu babanze bareebe ngu abakazi baabaiha omu motoka bareebe yaaba kyakubaasa kuyambaho kandi kureeba ngu abakazi Tibaareeta akisidenti ezo ezi barikuteekateeka ngu nibo barikuba nibazireeta. Wiiki egi, Purezidenti Yoweri Museveni aronzire Minisita Mururi Mukasa kugira ngu abe naakora omu ntebe ya Minisita wa Justice and Constitutional Affairs ninga shi nka Minisita w'amateeka. Ofiisi egi ebaire emazire emyezi mukaaga etarimu minisita. Beitu Purezidenti Museveni agizire ngu we naayesiga omushaija we, Honarebo Mururi Mukasa yaagira ngu naabaasa kuba arimu omu ofiisi egyo okuhitsya obu araabone minisita oijwire ou araatemu akabaasa kuba ariwe yaatwara entebe egyo. Obwa hati, Minisita Mururi Mukasa aine ofiisi ibiri, niwe minisita wa Public Service kandi bamwongyeireho n'ogundi omurimo ogw'okugira ngu abe minisita wa Constitutional Affairs, eshaaha ezi niwe arikureeba ngu naatambuza ofiisi egyo. Mwijuke ngu ekyo kikabaho bwanyima ya okwezi okwa mukaaga omwaka oguhweire ngu ebiro by'okwezi mwenda, owaabaire ari minisita General Kahinda Otafiire akaihwayo kandi yaatwarwa omu Internal Affairs. Ekyo kyayoreka ngu hakagumaho gaapu okuhitsya obu minisita kandi atairemu Ow'ekitiinisa Mururi Mukasa obwo tukirinzire kandi obu araateho minisita oijwire oraabaase kureeba ngu yaatambuza omurimo ogwe oriya yaatsigaza minisitule emwe. Beitu obwa hati aine minisitule ibiri, waaba noomuronda noobaasa kugyenda aha Public Service nainga noogyenda omu minisitule ya Justice na Constitutional Affairs. Ba MP wiiki egi bangire ekitenso eki gavumenti ebaire ereetsire erikushaba obutabarwa bibiri 56 ninga shi ezi turikweta nka biriyoni bibiri 56 kugira ngu ebaase kugura Umeme egyegarurize. Nimwijukaho enyima aho ngu Umeme kikaba kiri ekitongore kya gavumenti ekyabaire kiri omu mikono ya gavumenti beitu gavumenti kandi yaija yakiguza, yakiguza abantu abaateiremu sente aba South Africa nangwa n'abandi na MP n'abanya Uganda nabo harimu abainemu emigabo beitu kandi kuruga baguza Umeme. Emihendo y'amashanyarazi ekeyongyera, abantu baine n'okwetomboita nibagira ngu tibarikumanya n'oku barikubabara sente ezo ezi barikubara aba UMEME. Nikwo Paramenti, gavumenti ekatayo okushaba ngu Paramenti egiikirize eronde esente obw'obutabarwa 506 kureeba ngu yaazigaruriza UMEME kandi UMEME yaagaruka omu mikono ya gavumenti kugira ngu abantu kandi bakaabaasa kutunga obuheereza, amashanyarazi gagaruke ahansi. Nikigambwaho ngu UMEME bakagiha endagaano y'emyaka 10 okuruga omu 2025, ekirikumanyisa ngu endagaano egyo neija kuba neehwayo 2025. Bakagiha endagaano omu 2015. Endagaano egyo neeba neehwayo 2025 ahabw'okuba n'emyaka 10 kandi hakiriyo emyaka 3 almost omu maisho erikutambura. Beitu ba memba ba Parliament bakyangire bagira ngu kandi nakyo nikibaasa kuba kitari kirungi munonga baikirize bagumizemu UMEME emariirize emyaka yaayo 3 ei yatsigaize aha ndagaano egyo bareebe kandi yaabaasa kuba baakisharamu. Ekyo kiizireho bwanyima abantu kwetomboitwa nangwa na ba memba ba Parliament kugira ngu amashanyarazi Uganda neekora amashanyarazi nangwa egaguza n'aheeru ya Uganda beitu kandi omu Uganda nigaba gari ahaiguru munonga kukira n'ensi ezi Uganda erikuguzamu amashanyarazi nka Kenya ninga ensi ezindi zoona oshanga amashanyarazi gari ahansi kandi Uganda erikugakora n'abantu noshanga ngu nibashashura sente nyingi. Ebyo n'ebirikwongyeraho nituza kuba nitubikutsyaho omu puroguraamu yaitu n'amakuru gaitu aga hanu na hariya agarikweyongyerayo. Turikugumizamu omu maisho tureeba Brigadier Felix Busizoori kandi agwire omu bintu niwe atairwe omu mwanya ogw'omuduumizi w'amahe agarikukuuma Purezidenti ninga shi ei turikweta nka SFC. Major Felix Busizoori ahairwe omurimo ogwe wiiki egi bwanyima y'okugira ngu habaire hariho obaire ariho kandi abaasize kwihwaho yaatwarwa omu myanya endiijo beitu kandi we Major Felix Busizoori nikwe atwire omu mwanya ogwe ogw'okugira ngu niwe araabe naaduumira amahe agarikukuuma Purezidenti. Nk'oku murikukimanya, nimanya ngu omwanya ogwo Purezidenti Museveni niwe arikuba naatamu abantu nambwenu yaaherize kumukwasa kandi omuntu obaire ariho ninga shi ondiijo Brigadier obaire ari aha mwanya ogwo abaasize kutwarwa kuza omu itendekyero rya mahe kureba ngu yaabaasa kweyongyerayo kandi kwongyera aha bitabo bye ebibaire bitari birungi. Omu nsi eya Pakistan hariho omukazi asingisiibwe omushango yaasharirwa omushango gw'okufa ahabw'okugira ngu atyobwire ninga shi agyerizeho kuzaanira aha kitiinisa kya Nabbi kandi obwo arikukozesa omukutu ogwa WhatsApp. Omu ihanga erya Pakistan tikirikwikirizibwa omuntu weena kugamba ekintu ahari Nabbi Muhammad. Omukyara ogu ashaziirwe omushango gw'okufa okugira ngu omu nsi yaabo tikirikwikirizibwa omuntu kukora ekintu kyona ahari Nabbi. Nikigambwa ngu omukyara ogwo Anek Atek w'emyaka 26 bamushariire omushango kandi bamusharira omushango gw'okufa orwakashatu orwa wiiki egi ehweire ahabw'okugira ngu eiteeka omu Pakistan omuntu ku arikuba akozire omushango ogwe nibamwikiriza kumuvunaana omu kooti z'amateeka kandi kureba ngu bamusharira omushango kurugiirira amateeka g'ensi egyo oku garikuramura. Abantu baingi okukira munonga abarwanizi b'obusingye baizire nibetomboitwa ahabw'eiteeka eryo erya Pakistan kandi barikushaba gavumenti kureeba ngu eiteeka eryo yaabaasa kukyendeezamu okureeba ngu abantu kandi tibabaasa kusharirwa omushango gw'okufa ahabw'okukozesa ebintu nk'emikutu eya WhatsApp, Facebook na Twitter ebyo byona ahabw'okuba omu nsi eya Pakistan waakikora bakakukwata kandi waakikozesa kubi niguba guri omushango kandi bakusharira omushango gw'okufa. Omuri South Sudan, Vice President Riek Machar kurugiirira aha ndagaano ei baizire nibasayininga na gavumenti, wiiki egi ayetsire kandi ekibiina kye ekindi ekyabaire kimwahukaineho kureeba ngu nabo baije basayininge endagaano na Purezidenti wa Sudan Salva Kiir. Ekyo kiizireho bwanyima y'okugira ngu Riek Machar obu yaabaire atakagiire omu gavumenti, aine ekibiina kye kandi ekyabaire kimwahukireho kyahukaine nawe nakyo kitandikireho kureeba ngu kyarwanisa gavumenti ya Salva Kiir. Beitu ahabw'okugira ngu Riek Machar akagaruka kandi baamuha entebe ya ba Vice President wa South Sudan, aitsire abo abantu abaabaire bamwahukaineho yaagira ngu baije babaase kureeba ngu bayegaita aha gavumenti ya Salva Kiir babaase kureeba ngu bayombeka South Sudan omu bwire bw'okugira ngu baze omu kuzaana ninga shi okureeba ngu baagirwanisa. Ago nigo garikuruga okwe omu South Sudan beitu ekirungi ngu hati obusingye buriyo nibugyezaho kureeba ngu bwagaruka omu nsi eya South Sudan. Omu nsi eya Hong Kong, enyamaishwa nangwa okukira munonga embeba zitandikire kurwara akakooko ka Covid-19. Nikigambwa ngu wiiki egi yonka, gavumenti ya Hong Kong eitsire enyamaishwa zirikuhingura 2000 ezo zibe zirimu n'embeba. ezi bakyebiire kandi bakashanga zirwaire akakooko ka Covid-19. Kiizireho bwanyima ngu n'omuntu ou bashangire abaire naareeberera enyamaishwa ezo nainga shi embeba ezi barikutunga omu Hong Kong ezi barikweta nka pet ezirikureba ngu niziba ziri omuka, bashangire nawe akwatsirwe akakooko ako aka Covid-19 kandi ku bagyerezireho kukyebera baashanga ngu akakooko ako kabaire karugire omu mbeba ezo ezibaire ziri omu Hong Kong. Nikwo gavumenti yaasharamu ngu enyamaishwa zoona ezi baraashangye ziine akakooko ka Covid-19 baziite bazimareho. Ekitarikumanya turikumanya ni buhango ki Nainga shi ni bwingi ki obu enyamaishwa ezi ziraabe ziine akakooko ka Covid-19 kandi nibaza kuziita bata kureeba ngu zoona baazimaraho ku kyakubaho kurenga akakooko kaabaasa kukwata enyamaishwa ezo eziri omu nsi eya Hong Kong. Amakuru gaitu agu twaba twine wiiki egi nikwo gaagyenda gatyo. Mwebare kureeba ngu twaba tukiri hamwe kuruga ahu twatandikira n'okuhitsya eshaaha egi kureeba ngu mwaguma mwekuumire aha Adonai TV. Adonai TV nk'oku turikubagambira buri izooba n'omukutu oguri aha online. Eki oraakore kwata esimu yaawe odaunilodinge app yaitu eya Adonai Media Connect ogite aha simu yaawe otandike kureeba amakuru gaitu goona nk'oku gari aha puroguraamu za line up oku erikuba eri aha Adonai TV. Hariho puroguraamu nyingi, puroguraamu nk'Eriisho ry'Omukuru erikuhibwaho Omuriisa Henry Nyanzi owa Seeta Victory Cathedral, okushaba kwona, Sunday service na puroguraamu ezindi zoona, fashion show na puroguraamu ezindi zoona. Eki ndikushaba, za aha Adonai TV ogidaunilodinge obaase kuzaho kandi waaheza kuzaho reeba ngu waasabuskurayibinga nooza kureeba eipeesha ahu ririho nirigamba subscribe, subscribinga n'ekindi oreebe ngu waarayikinga puroguraamu ezo kandi tubaase kureeba ngu twabaasa kutambura naiwe. Mwebare okureeba ngu mukiriho mwamwekuumira Adonai TV kuruga ahu twatandikira n'okuhitsya aha shaaha egi obu twamariirira puroguraamu yaitu ey'aga hanu na hariya. Kandi tugaruke tubugane Orwamukaaga orwa Sande erikwija. Naatsigara ndi omuheereza waawe Shalongo Amanya Francis orikuhitsyaho puroguraamu aga hanu na hariya. Bye bye.